Hello beautiful people, welcome back to the Flutter series. In this series we'll be learning all about Flutter widgets. So with that said, let's jump right into our video. नमस्कार सम्पूर्णलाई आजको यस भिडियोमा हामीले लिस्ट स्टाइल र एक्सपेन्सन लिस्ट स्टाइल भन्ने विजिटको बारेमा कुराकानी गर्नेछौं। र लिस्ट स्टाइल भनेको एउटा यस्तो विजिट हो जसको हामीले टाइटल, लिडिङ र सब टाइटल जस्तो प्रोपर्टीहरु डिफाइन गरेर एउटा कार्ड डिजाइन गर्न सक्छौं। जस्तै मानौ मैले बडीमा एउटा लिस्ट स्टाइल विजिट लिए। It will be more clear with the example. र यहाँ मैले टाइटल दिए। टाइटलमा you can give one widget, most probably text widget. So I'll say this is title. अनि सब टाइटल त्यसैगरी सब टाइटल दिन्छु। र सब टाइटलमा पनि टेक्स्ट विजिट लिन्छु। सब टाइटलको स्पेलिङ यहाँ मिस्टेक भएको छ। And here I will write this is subtitle. And let's save the file. यति गरेपछि यहाँ हेर्न सक्नुहुन्छ एउटा लिस्ट स्टाइल बनेको छ। Also you can give leading. Leading मा अब आइकनहरु राख्न सक्नुहुन्छ। icons भन्ने लाइब्रेरी खोल icons dot let's say people. And also you can give trailing भनेको icons, leading भनेको यतातिर आउँछ भने trailing भनेको यतातिर आउँछ। So let's provide trailing. In trailing also you can specify other widgets too, but you can most probably you will be using icons. Icons dot let's say something off is there. It's not. Let's give this only. We need to close. And अरु पनि धेरै property छन्। You can specify. यहाँ हेर्न सक्नुहुन्छ ओभर गरेर अरु पनि यहाँ धेरै कुरा रहेका छन्। यहाँ हेर्न सक्नुहुन्छ लिडिङमा एउटा आइकन आएको छ र ट्रेलिङमा पनि अर्को आइकन आएको छ। त्यसैगरी हजुरले अरु पनि दिन सक्नुहुन्छ। अरु प्रोपर्टिज लाइक सिलेक्टेड इनेबल्ड छ हैन। सिलेक्टेड भनेको के हो भने सिलेक्टेड बाइ डिफल्ट फल्स हुन्छ यदि हजुरले सिलेक्टेड टाइल कलर पनि हुन्छ। सिलेक्टेड टाइल कलर भनेको यो टाइलको कलर can also give color to the tile. Colors dot let's say red. Selected tile color अहिले काम गर्दैन किनभने selected by default selected property यसको false हुन्छ। ट्रू गर्न पर्छ। जस्तै अब पछि गएर ठुलो एप्लिकेसन बनाउनु हुन्छ भने त्यहाँ यो कार्डलाई सिलेक्टेड छ कि छैन भनेर अब त्यसको स्टेट म्यानेज गर्नुपर्ने हुन्छ हैन। त्यतिबेला you can use this property and also specify selected tile color. And if I save this, you will see that the tile will be red. And this selected, so यहाँ selected true छ त्यसैले selected को सबै कन्टेन्ट कलर चाहिँ ब्लू भएको हो। यहाँ selected false गर्छु भने कलर पनि हट्छ र कलर
ब्याकग्राउन्ड कलर पनि हट्छ र यो आइकन्सहरुको कलर टेक्स्ट कलर नि हटेर जान्छ त्यसैगरी अर्को प्रपर्टी we have enabled you can see all the colors are gone background and also selected colors are gone because selected is false and since selected is false selected tile color is not red because that is not selected enabled मा यदि ट्रू गर्नु भयो भने बाइ डिफल्ट यो ट्रू हुन्छ यो टाइल इनेबल छ भनेको हो यसलाई फल्स गर्नु भयो भने यो इनेबल्ड हुँदैन disabled हुन्छ you can see here हेर्न सक्नुहुन्छ the text all the things are gone gray भएको छ that means it is disabled so these all are the properties which can be used with the list style widget अरु पनि विभिन्न प्रोपर्टिजहरु रहेको छन् टाइलको कलर पनि दिन सक्नुहुन्छ सिलेक्टेड टाइल मात्र नभएर टाइलको ब्याकग्राउन्ड कलर दिन सक्नुहुन्छ also feedback you can enable feedback and all those things त्यसैगरी हामीसँग यो लिस्ट स्टाइल भयो let's remove all these things also we have expanded list style let's cut all these things हामीसँग अर्को एक्सपेन्सन लिस्ट स्टाइल रहेको छ एक्सपेन्सन tile I'm sorry it's expansion tile not list style expansion tile मा पनि expansion tile मा के हुन्छ भने this tile is expandable अहिले एकछिनमा बुझ्नुहुन्छ यसको सुरुको टाइटल लेख्न पर्ने हुन्छ टाइटल let's say text in text widget this is title also as like list style you can also provide here subtitle this is subtitle त्यसैगरी यसको अर्को एउटा मेन प्रपर्टी भनेको के हो चिल्ड्रेन हुन्छ हैन मैले यो हट रिलोड गरे भने सेभ यो फाइल सेभ गरे भने यहाँ हजुरले हेर्न सक्नुहुन्छ that this tile can be expanded भनेर हेर्न सक्नुहुन्छ यो arrow which means that it is expandable also you can see the sound so अब expandable त छ तर expand गरेर तल कन्टेन्ट कसरी लेख्ने त you can specify here यसको मेन प्रपर्टी भनेको चिल्ड्रेन हो चिल्ड्रेन लिएर and you can also put here text widget other widgets अरु कुनै widgetहरु नि आइकन राख्न चाहनुहुन्छ भने आइकन राख्न सक्नुहुन्छ but the cool thing is that you can use here list style widget so मैले अघि कपी गरे थिए list style widget लाई फेरि यहाँ पेस्ट गर्छु त्यही अघिको list style widget लाई सेभ गर्छु मैले save गरिसकेपछि you can see here that let's reload so see you can see here that when it is collapsed the widget inside the children's are being shown so this is amazing also you can एउटा मात्र हैन अरु पनि list style widget युज गर्न सक्नुहुन्छ I will copy and paste again same thing and again same thing तीनटा list style widget लिए मैले expansion tile भित्र you can see all those three will line up here and show and it is collapsible on tab shown
again untapped, it is collapsed. एक्सपेन्सन टाइलको नि हजुरले कलर दिन सक्नुहुन्छ, जस्तै यहाँ कोल्याप्स्ड कलर भन्ने हुन्छ, कोल्याप्स्ड ब्याकग्राउन्ड कलर। कोल्याप्स्ड ब्याकग्राउन्ड कलर भनेको के हो भने कोल्याप्स भइसकेपछि ब्याकग्राउन्ड कलर कुन देखाउने, कलर्स डट लेट्स से रेड or gray. Gray will not look nice. If I save it, you can see the change, and also we can use background color. So background color भनेको basically के हो भने the background color without collapsing the background color भनेको background color अहिले changes के भएन because I think it deals with the state, and if state को कुरा आउँछ भने we need to hard restart. So अहिले background color लाई comment गर्दिम. So now if we hard restart, then you can see on collapse the color will turn to gray. Let's restart the app. And after it is restarted, you can see. So now it is restarted, I think. Okay. So you can see collapsed background color means when the tiles are collapsed, the background color is gray. Now our background color पनि राख्न सक्नुहुन्छ. You can play with all these properties. अरु पनि धेरै properties छन् यहाँ, like children padding, children यहाँ भित्र रहेको children padding कति दिने भन्ने कुरा हजुरले स्पेसिफाई गर्न सक्नुहुन्छ. अलाइनमेन्ट रहेको छ, एक्सपेन्डेड अलाइनमेन्ट. एक्सपेन्डेड अलाइनमेन्ट भनेको के हो भने सपोज यु आर टेकिङ टेक्स्ट विजिट इनसाइड चिल्ड्रेन, देन बेसिकली दे विल स्क्याटर इन द मिडल. सो त्यसलाई अलाइन लेफ्ट अथवा राइटमा गर्नु पर्यो भने यु क्यान डु द्याट स्टफ्स अल्सो. आइकन कलर, टेक्स्ट कलर अल्सो यु क्यान चेन्ज. सो यु क्यान डु everything with this expansion tile and list tile. आशा छ हजुरले बुझ्नु भएको छ र यो भिडियो मन पर्यो होला भन्ने आशा गर्दछु. र यति भन्दै आजको यस भिडियोलाई टुङ्ग्याउँ. धन्यवाद.